Автовокзал. Biz Lexkovoyga o'tirdik. Lexkovoy bilan boramiz hozir. Toshkentdan chiqib. Toshkent turamlari vokzaldan chiqib boramiz endi. Bu yerda орошение sistemasi susiptire. Toshkentda yomg'irlar редкие bir. Şuna jirosda olgan sular sivile. Bakırım ağaçlarını itayette. Sıralara çıktık. Samarkand'da 290 kilometre. Uzbekistan basuları. Alma ağaçlar mı bu? Yol şıkırım pulu. İki palasa da polный. Abgulga da çıkıp barı bulmayı. Zapravka'da toxtadık. Bizim maşina hazır Şirat'a bastı zapravkaga. Burası da biz. Bunda kanap-kanamına işleyler. Yasıylar. Yine водосток. Şunday остановка. Gaz zapravletkende maşina yargılamayı. Kabinlikte var. Samantadır bu. Biz yolunu devam ederiz. Yol pek plotный. Şehir yolunda. Şef koşuyor durgan. Şu trası buyu bir toplantı zavunlar. Ферганский долина, Шумадағанында самый плодородный көшме Азияның. Bütün жерде bir тоқтаусыз ауылдар, поселоклар, магазиндар, остановкалар, мәшіттер, цинсы бар. Қазір Tolga bilemiz. Burada ben olmuyorlar, yafalanıyorlar. Kendileri bitmeyin. Lexkovoylar mı ne? Nereden yapıyor? Varız. Sıyırlar. Kıkımından zor. Sarıklar iken bu. Dolar arasında düşüyoruz. Stalin'de var. 5 kilometre vardı. Kırıklığı oluyor ve dolar arasında böyle ulaşam. Aslında var. Dolar arasında Firuz selam eyteli, Tataristan Kazan. Kiremiz ve Firuz bilen Samarkand'a. Büyük şehir Samarkand. Teginde bütün ev sarıydı, bunda bütün ev yeşil. Samarkand. Sutkaları da var. Samarkand'da bütün жерде строительство var. Bunda büyük zorakçılar tıktılar, Türkler, Xitaylar. Şunlar bütün жерде стройка, bütün жерде Azeri motorlandırı.
ne deydi, tulkun kalmadığın tarihi urunlar. Savremenli şehir gelenip baradı. Kirip karar mısın şeyken? Uramlara kısık. Şöyle yürüdüm. Eski uramlar indi. Bu şehir uramlarına çıkıp bulan. Biden şakırıp yatayda gittik Amerika'ya dip. Onda green card yasap birersiz gelip. Mine Bukhara uramlar şunda indi. Uylaganyım mında tarihi şehir dip. Lekin yürgen sayın ko'rasan, обычный современный shahar. Вот. Tege tarihi o'rinlar endi ular sentrda shularni borib qarayim bitindi Alloh tilasa. Samarqand uramlari IT Park Samarqandda var. Mana bunda bir qiziqligina motor shirka o'tira. Mana endi motor fontanlar. Торговый центр Atlas. Kirib ko'rib ketinglar shirkavin. Big интересный проект. Borganim bikli. Воскресенье күндігін ашылады. Мені Андрей білен кірмекшік. Андрей, передай. Привет, Татарстан. Казан, привет. Как правильно, Казан? Сәлем. Сәлем. Казан, сәлем. Вот, Андрей білен жүрейбіз қарап. Биклі, кіріп болмай. Хәзір Ширатта мында бір мәшіт бар яқында. Шул мәшітті қарап шығарбыз. Ол шиитский мәшіт. Енді интересный болыр ме бізге көрербіз. Самарқанд урамларына кірген едім. Пятиэтажканы қарағыз әлі. Бигерәк яхшы пятиэтажка бу. Нинди аркалар белән. Бигерәк крутой. Монда киреп җал итәргә дә мош. Обычный пятиэтажка. Мосамлар советский инде. Мосы бераз җаңача. Байларча Самарканд пятиэтажкасы. Урам һәм менә бу шиитский мәчет карагыз. Samarkand'da. Biz bütün duyuyoruz, bütün sünniler nedir indi diyor. Yok, şehitlarda bir küp. Samarkand'da öz meşleri var. Korup giteriz. Meşit. Şehitler namaz okuyorlar, şahitler. Hatta bir kişiler İtalyalılar okuyorlar deyip beni. Öğle namazına zam buldu, jildiler okuyorlar. Sivri havada motor ettirip bütün jilde kalıyorlar. Big motor, big körkem. Medrese bu medresege 200 yıl. Karagız işten çık motor bunda. Тоже бухарский стиль, да? Medresesinin dışkı görünüşü büyük motorlar интересный салон. Аккуратно мотор гына. Менә Волга спасательный скорая помощь. Хәлеге авыр булса, алып китә шушы Волга яткызып. Самарканд урамнарыннан Алишер Наваи исемендәге паркка килдек. Менә шушындай мотор. Аркалар белән керәсең. Менә яшьләр эшләре агентлыгы дигән паркны күреп китербез хәзер. Motor akkuratlığı park. Gelip gittik. Nedir parkta ornaşkan. Bana nedir merapiyeti var. Представление hazırlanırlar mı? Var. Fotoğraf çeker. Ne gelgenler. Babaylar orta sugunu buturalar. Bir katı sözler ben. Nedir merapiyeti. Bilen tanıştık. Менә монда безнең утыра инде
Selam aleyküm. Bu bizning Hoca Nasreddin Utra. Bu Hoca Nasreddin'in dostu. Syo. Yaxşı barsı da? Syo, elhamdülillah. Allah kabul etsin. Min mi? Tatarya, Kazan. Kazan. Kazan bilesin mi? Güzel Kazan, çok güzel. Yaxşı, yaxşı. Ya şunday parkta merapeti. Ha? Kazan'da Özbekistan'da köpkü. Yartı Rossiya, O'zbekiston. Yartı Rossiya, O'zbekiston. O'zbeklar hamma yerda. Hadi bakalım. Yolda aşkır, молодцы. Kun sayin plov aşıyız. Только Samarkandda plov bir kıymet. Tatarida plov arzon. Bizde yaxşıрақ. Palov yeb ko'rdilarzmi? Barsı da yaxşı, rahmet. Palovni foydasi. Давай, Allah kabul etsin. Boyunca baram. Big motor, аккуратно парк. Başında, конечно, zirek bardak edindi. Но bu ölüşü çista. Ne seytesim kile? Şegenlerdi kurdum. Bunda indi alır. Bukharski şegenler bik köp, bik tanılgan. Eytem tegi sadaka sorab yürütüren kızga. Meytem nişlep sen turmuşunu özgertmesin. Yok, mana şulay kerek bitti. Soranıp yürüye kerekti. Soranıp jürüp bir nese de bulmay. Poka sen öz qo'lingga, öz turmuşunu alıp, şıgıl kılıp, hizmet etip, şu hizmetin bilen halal rizqini özüne almıyorsun iken, turmuşun bir kaçında özgermey. Kişiden soranıp jürü, ol bela, ol kaza. Anın ahırı yok, məğnəsiz ahır. Şuna dağın bir kaçandağın bağlarınızın soranıp yürüye öğretmeyiz. İşlerge, işlevgüne bizni. Lenin baba etmişli maymuldan ayıra hizmet. Lakin indi maymuldan ayıra tügül, o bizni kişi itetirgen eber. Bizni adam itetirgen eber. Şuna dağın hizmetini belek eşaktan bağlarga süydürüge kerek, yarattırga kerek, kızık ittirip birgeleşip işlerge kerek. En rahat vakit ol tegi iske çüreler bit. Motor ittirip oynap жүрген vakit ol etiyeni bilen. Birgeleşip ortak rövüşte işlengen hizmet. Yani şunda iske çürüge bir rahat bulacak. Ol birleştire, birdemleştire. Bik mühim. Motor jirde akkuratlıkla bir şirke ornaşkan. Nasıl bilmem bu pravoslavny miken. Kelepken park, motoruna parkı da var mı yakında. Pravoslavny. Grup barıp şagırбыз. Ratsiy bara ekerlepkene yasıylar kirip barıp şagırgında. Şirkev. Mine Samarkand içinde şunday şirkev var, göz aldına getiririz. Samarkand bütün bu İslamski центр культуры. Вот Özbekler biz problem, big motor itiriyorsa birerler. Mine uğramda işlep tura, dvornik Özbek abi yolda sorup bire. İşlep biz ruhsat biremiz di, şirkevler yasarga, şoy din tuturga, merapiyetiler uzdurga. Bizge aytırıp birmeylerdi. Kızık soru. Dostlar, hürmetli tuğanlar. Centerda mine şuşunday Japonski park yasaganlar, Japonski stilde. Samarkand'ın fontanlar var mında. Arkaları var. Şunday motor köpürler. Şunday motor verandalar yasaganlar kirip rahatlanan oturga bolar. Teginde даже Nindidir abzıyga Shaolinski manaqqa pamятникte kuyganlar ene. Ne bir var? Samarkand Üniversiteti kırında şunday motor, zor üniversitet. Masa тоже nindidir taça vaqtına qalgan motor bina bitindi. Akkuratlı gana. Nindidir biznes centerlar. Barsı da yaxşı, dik motor, akkuratlı. Әлі пока тарихи bir de көрмедік, bütün südegen современный tarixi bular indi 100 yıllık hazır ihtibar imalarga kütem 500 yıllık 800 yıllık şunday zor binalarına her alara kelip jetebиz indi. Şunday bulvarның ahırında Amir Timur'ның heykeli tura, şunu көрүп кетербиz. Şunda tarihi binalar başlanıp ketebиz indi уже hazır centerda. Как будто и не в Азии. Да, Азия Шама. И не похоже, что это какой-то маленький городок, да? Как будто вполне столичный город. Самарканд. Amir Timur утра. Amir Timur бик зур патша болган. Кытайдын, Индиянын bir өлешин туткан.
Египетler, Iraklar, tağın Arabistan'a kadar var gitmegen indi. Türkiye'nin bir ülüşünü tutkanlar şu avzayığız. Bek güçlü, bek kurtay avzay bolgan. Даже Mongollardan da korkup turganlar. Mene mında indi hazır tarihi orunlar. Birisi drama teatrı. Mene mında indi hazır türlü kızıklı mavzaliylar. Teki meşler başlanıp gite. Motor. Ey yaratılardan gözlükler fontanlarına. Birinci mavzaliyiga var Paris hazır. Mında. Kaskad fontanı bizne kenep bara birinci mavzaliy Ruhabat mavzaliyi. Bu ülkege bir galim 1370 yıllarda vafat bulgan Amir Timur'a bek dost bulganlar alar. Sonra şunun hürmetine Amir Timur saldırıga koşkan şoşunday mavzaleyini Ruhabat deb atala. Bu binaga hazır 640 yıl. 640 yıl şoşa mavzaleyga. Mene hürmetli dostlar qarasın di motor ışık. Işıkın onda sağ motoru. Öyle bir şey yazıları da var. İski ışık bana bir 150-200 yıl bana vardır. Şurada yasalgan mavzaley bitinde var. Zor üze. Bunda şoşu Şeyh Galim kumbilgen. Bunda hatını özü, balaları şunu deyiver. Küpmü kirpiş tugilgen. Şoşu avzinin indi gövdesi hemen balaların gövdesi motor tip yasan için korap turam demeydim. Bunun kadar kirpeşini gadi halıkka taratıp gadi halık küp mü isaları küp mü motor tip yaşaydı halık. Şoşa Ruhabat muzali kırında büyük motoruna koranmay. Büyük tarihi meşit bir karağız. Mehman düşeme gaceplendirdi indi motor düşem. Bu turu büyük iski meşit. Onlarınca asır yıl. Karağız. Şu meşke kirip namaz okuyup çıktık o ziyaretler bilen. Şimdi motor patladıklar. Güzel zor değil. Adetteki ağaç kolonlar. Kıyanayetleri. Mihrap. Motor bir korkem. Uzun olmasa da bir motor. Şimdi motor duvarında var. Şu altta. Şöyle bunası var. Yani kötü oturan yine. Nepkene kelip jittik. Şu Amir Timur'un mavzaleyine. Şu mavzaley 14. asırda yasalgan. Bütün sekilelerde nesede takdim iteler gel. Karağız. Şoşunday büyük motor mavzaley. Bu öz vaktında büyük nıgjimerik bolgan. Ona yaxşıgana rekonstruksiyadan soň indi şunday yasaganlar. Sum soradılar, baygana kirtmeybiz dey. Amir Timur'un mavzaleyine. Şunu kirigindi. Şunu ko'rga deb keldik bitin. Büyük motor, büyük körkem. Ekranlab kana Amir Timur'un mavzaleyine. Nençik motor. Kişiler oturalar. Degende Medina pagası 50 ming so'mga ne uzdira söylev. Mana busi главный dastanning niye? İşkili şunçuk motor yasalgan. Mana degende tege nening Timur Hazretning o'qituvchisi, shayxning niye? Pamitniga tura. Qarag'iz bunda. Endi zo'r. İşke kiremiz bunda endi apet ne yasalgan kibet satalar türlü verilir. Bunda qarasam hormat işine kirib ketekibik. Şunday evirler. Mana Amir Timur'un otasi esen chog'ida fotoga chiqib qolgan. Bakka fotoapparatlar ishlagan. Mana bit endi ne zdание видеоның бетінчік болған. Қазір енді көп жері баталап өткен.
Это вот видели, как оно было. Сейчас уже много разрушилось. Mine Han'ın imperiyası zor bulgan. Hoppa, izmini. Amir Timur'dan bunlar памятник. А вот смотри, какое состояние было, видишь? Все такое побитое, да. Все было сломано, это все вот после капитальной реконструкции. Ну, вот нас не были еще. А меня сама гробница. Меня гробница. Ёкарный бабай. Да, консуматор. Шахларский. Камера не передает, насколько можно круто. Bunun bu yüzü evet. Altım bütün cürde. Амир Тимурлан yatağı. Нефритовый ковчег. Экранлап кына Амир Тимурдың мавзолейіне мотор. Кішілер отыралар. Дегенде Мәдина апағасы 50 мың сомға не уздыра сөйлеу. Мына бұсы главный дастанның нейі. Ішкелі үшінші мотор ясалған. Дегенде теге ненің Тимур хазіретінің оқытушысы шейхінің нейі памятнигі тұра. Қарағыз мұнда. Нендей зор. İşke kiremiz bunda indi. Afet ne yasalgan kibet. Satalar türlü verilir. Bunda qarasam hormat işine kirib keteki bik. Şunday evriler. Mine Amir Timur'ның atası. Isen çağında fotoğa çıkıp kalgan. Bak fotoğraflar işlegen. Mine bitinde ne здание видеальным виденчик булган. Хәзер инде күп җире ватылып беткән. Это вот видели, как оно было. Сейчас уже много разрушилось. Менә Han'ın империясы зур булган. Hoppa, izmini. Amir Timur'dan bunlar памятник. А вот смотри, какое состояние было, видишь? Все такое побитое, да. Все было сломано, это все вот после капитальной реконструкции. Ну, вот нас не были еще. А меня сама гробница. Меня гробница. Ёкарный бабай. Да, консуматор. Шахларский. Камера не передает, насколько можно круто. Bunun bu yüzü evet. Altım bütün cürde. Амир Тимурлан yatağı. Нефритовый ковчег. Мавзолейден шыққаш буяғы. Артқы өліші қарағыз. Бұл енді өз уақытында бик қата жемерілген болған. Мұнда бик көп реконструкциялар болды бет. Міне бұл өлішігі реконструкция істелмей ұшай қалған.
Вот, бысы понятно инде. Мында соңғы 600 жылда көп кул тигәндер. Ә менә бу ташлар, менә булар чыннан да бик иске бит инде. Менә анда күрәсезме, элеккеге узурлар. Булар элеккеге хан заманынан узурлар. Тарихи урамнан уяна чыгабыз без инде иске арка. Арагыз иске арка. Монда көп землетрясениялар да булган, шуңа элеккеге әйберләр калмаган. Менә шул калганнар берсе бит инде бу. Арагыз инде зур. Бик күргән шәмс. Потом вон там садитесь, и вот это 5 штук будет, и купол будет. Очень красивый фон. Biz Registan'a. Registan indi ol tüp достопримечательность. Tüp үзәк булып тора инде шушы Самаркандның мотор булган урыннар арасында. Һичшиксез инде кичке Регистан тагы да моторрак. Кич белән без башка план белән берлек ситаңларга барабыз. Шуңа хәзер көндүзен карыйбыз инде. Менә бөтен күңелне төшерделәр. Шушы комплекска керер өчен 50 000 сум сорадылар. 50 000 сум минем өчен инде ул зур акча. Чөнки мин булай дагы теге музейга кирдим, анда 25 мең түләнеп калдым, анда 50 000. Ну, рубль түгел инде, курыкмагыз. Рубльга карасаң ул где-то хәзер әйтәм 350 сум чыга. Ну бары күп турист өчен, әкәмәт күп. Хәзер кирип карыйбыз инде йөреп. Булса да кирдек инде. Менә шушындый мотор Регистанны күрергә. Давай карыйк. Үзбәкстан тора микән бу? Шунда барабыз. Шутлап караган 350 сум түгел, 400 сум тора икән билет. Әле аннары бер хатын жүгереп килде. Мен сезнең кидегез булам ди. 2000 тәңкә акча сорый шуның өчен. Рублей. Үзбәк сумы түгел. Чөтә кайыралар Самаркандта, нык кайыралар артыгы белән. Әзрәк кенә шамасын онытканнар бугай. Вот, карагыз шушындый зур. Бу субханалла зур икән бу, чыннан да зур. Амир Тимурныкы күпкә бәләгә кирәк моннан. Бигрәк зур нәрсә бу. Да. Сөйләп бетергесез моның зурлыгы. Мен жүрегенә карагыз. Кешеләрнең размеры нинди, биеклекләре. Бу якынча теге кешеләр 2 метр ярымлы булсалар, белмим, бу бер 16 этажлык дом кебек биеклектә бу. Әкәмәт зур. Субханалла зур бу. Менә инде ниләр, рәсемнәр ясалган. Комикслар ясаганнар. Вот. Бу яктан инде рәсемнәр. Әзрәк көн суыңгаш килдек. Артык суда йөреп булмый. Булар, менә Регистан, карагыз нинди зур, ул әкәмәт зур. Менә монда бер мәдрәсә формасында салынган бина. Монда икенчесе, күрә аласыз, тоже манаралары бар. Вот, һәм инде центральный баб. Менә. Ничек зур. Әкәмәт. Шундый матур манаралары бар бит инде. Регистан мәдрәсәсенең, карагыз. Хәзер кояш бата. Алар җигереп йөриләр. Менә бу михраб ише. Центральный проходта.
Allah Teala'nın isimleri yazılgan. Büyük motor. Şu işmelersen birisinin içine kırdık. Paranın çıkmında motor. Acayip motor, subhanallah. Да, вот велик ясагандар, конечно. Erste Klasse, das heißt Biologie, Astronomie und dann Da motor da. ja natürlich diese kleine Gruppe. Bu mene ikinci medresenin yanına geldim hazır Karağa. Karagızın çık motor düşemleri. Manda indi dağlar yazılgan. Manda balkonlar var. Çık motor Karagız. Hazır işe kirip karayız. Eşin indi bulur mu? Mene manda уже işe двор kurdu. Karagızın çık motor. Ağaçların çık. Ose. Mene kopuldan çıkıp durdu. Da sözlerimni kiralam. 50 ming so'mni tura bu bilet. Bu motor muzey. Acayip motor bu. Килигис обязательно. Итак, последний, üçüncü medresege varabız. Koridor aşağı ötebіз. Tam kiremiz mi şu motor? Tağın üçüncü zallar. Медресе представляет собой прямоугольный блок с размером 81 на 56 метров. Внутри Ha, şimdi. Motor. Mene dastanı da var. Bunlara yazılamalar var. Evet, tamam da göstereyim. Bunlar ikinci taraftan bu hemen yaparız. Kırgızistan. Acayip motor. Çık motor Karagız halinde zor, ekemet zor. Süle bitirgisi zor. Böyle kupullar da var. Mükemmet motor. Обязательно келі кısmında. Kurgaba motorluqda. Mana üçüncüsü Karagızcık. Qorong'ida motor pasvitkalar yasaganlar bunda. Dostlar, hazır başlanan sветовой şov. Подсветкаларны qabızdılar.
Hazır bulaşak kırota dediler. Başlanıp bitirgetiyiz. Svetavoy show rahatlanib qarab o'tirdim. Endi yarım saat qaradim. Lekin endi hurmatli do'stlar, nasa aytirga vaqt yo'q, qaytib qo'nirga kerak. Uzoq o'tirib bo'lmaydi. Tabii motor shikartni keligiz qarasiz. Kun sayin kechga 9 da bo'lar shu Svetavoy show. Nashnoy forsaj boramiz. Samarqandda selam aytaylik Qozonga degan. Qozon selam. Вот. Bu гоночный Деоматиз. Bunda şeylendi приборлар бар. Вообще, короче, 200 км/час бере bu. Bütün neler Ford Mustang'lar ortada falan. Onda вообще tege bыстрый поезд нацелился. Diz poyezdimiz var bir. Sapsan poyezd ortada koyadır, samolyotlar ortada. Летающий Матиз. Вообще, çok. Kırgızistan'a Kamal Salamet Kazan. Вот, boramiz Qozonlar bilan qarorga. Kırgızistan kun ikinchi. Bir xonim deb atalgan mavzoliyga kelib jetdim. Bunda da shunday qiziqli manoralar, qiziqli dastonlar, kupillari bor. Yaqinroq mana borib qaraymiz. Turistlar bunda тоже ko'p. Тоже bereketi tugul bu nedir bir dereceli bir xotin bo'lgan. Bundan tam bir mavzoley tura. Ha, bütün son qarab bitiribmiz. Shunday motor, portal 36 metr. Bibi xonim mavzoleyi kirib qaraying. Nindi moshni xotin bo'lgan ekan bu Bibi xonim. Ana bunday moshni bino solg'ash. Kirgach, men shunday zo'r motor ishki dvor g'alagasini eshik oldina ham birinchi bo'lib bizga qarab turib endi. Mana shunday zo'r daston. Narsa hurmatini balki moda ko'milgan mekan xonim. No ol bekli. Yo'q. Hadisler yazılan Kâlen Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ekitken hadis. Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyor.
Türlü ayetler, türlü hadisler. Zor. Bek zor. Şulay ekranlap gene rivatlap kileler bilen ostayında trişinalar da var. Bibi hanım binasının. Şulay hazır bilen bu ızdaniyada kirip qararız hali. Banda nersem ekan. Bu zal boşroq. Lekin mana bunda qarasag'iz bütün resimler qo'ldan yasalgan. Mana ko'rina. Qo'ldan motor ittirib, mercha karandash bilan sızılıp bunlara guash va nindir bir yaxshi kraska bilan bo'yalgan bitindi bu. Mana ko'pmi bo'yarga kerak, ko'z oldina ketirib bo'lmaydi. Shunchalik zag' ettirib. Oyetleri de var. İlk kupulda şoy bo'yalgan. Bu sol boş. İşleptir bir de çok bunda ortada. Gelip bizni yazdırma öğrettik. Familiyince? Zaten o büyük. Aynen. Vatan. Şeref. Bu maksimum. Arapça biliyor musun? Bak. 这个不要，这个越大口的了，开裂了，你看都开裂了。那里开裂Arapça karandaşlı bir düzgün aslında değil bak kalem bakıyorsun sen. Yok abi bunu hiç görmedim. Bana Üzbeklerden müziğine kirip, Üzbek nilerine hattatlarını yazıp gösterdim. Neşek yazarak gereken. En çıkma turşağa. Cemaluddin. Din bilen resim yasadık. Anın neyin? Bu indi meleki yine bizde anın ismi ne diye batala? Mesela o Arapça yazması ismi ben teşmil bir şeyleri de vururuz. Yarar davay ulan Allah'a tapşırıp распечатай. Selamünaleyküm. Aşağı ettirip yürüyoruz ekranıp kine. Bu zal indi özü maqtanırlık bir de yok. Şolay Özbek halkın yasarga öğretem Arapça yazırga Allah'a tapşırıp. Bazarı şu Mavzariy qo'yinlarni ko'rib ketik, тоже tarixiyroq o'rin deb aytilgan, ammo bunda cho'ta tarixiy bir narsa ko'rinmayapti пока. Butun современный. Tarixiy mana boboygina boboy yashab turgan. Hozir ekranapkina boram bitindi. Shu mechit Xizr deb atalgan Xizr mechitida. Mana Samarqandning hayvaylarında bir xodlar avısı Xizr mechiti. Teginde tağın eli var, türlü binalar. Aların bütüsünde görürüz hazır. Benim de motor görünüş. Bu videonu ikinci mertebe yazdıram. Çünkü meşitini yazdıra kuşmadılar. Nindidir ulep çağırgan gadetler var bunda. Polisiski yigitler üzeri normal yigitler. No, ele nindi mağnesiz kakide koyganlar. Çürmeyim bit, ben bunu düşürem. No komentirovat dem. Evet. Bilmem nega Xizr İlyas upkalarga moştırın bilmem. Bunda Xizr İlyas meşti çürmese kuştular. Вот, не шундай мотор, мында енді вид, потому что оказывается Ислам Каримов бунда компания birinchi prezident. Mana bunda qarag'ız, endi motor o'rinda tovladi bo'lganlar. Najı onun qabrine liftda qo'yganlar. Qarag'ız, Samarqandning o'ramlari motor. Liftda ham bor mutni.
Эутис, наверное. Бик современный шәһәр бу Самарканд. Тарихи шәһәр дип әйтергә бик авыр. Бусы бит инде менә шушы Ислам Каримовның мавзолееның матур җирләре. Хәзер менә Хизр мәчетенә чыгып карыйбыз. Менә Хизр мәчете. Менә имам хатип дәгъвалар кылып утыра. Әбиләрне өшкерә. Әбиләрне все өшкерде. Керәбез менә мәчет içine. Нигә? Знак күрмәдем, значок шуга бит. Полициядән сорам, полиция тегендә ярамый диде. Мотор ишектән әкренләп кенә килдек. Самарканд зираты бу. Карагыз. Без монда керешеп ятабыз, сурәт куймагыз дип. Буларның монда сурәтсез юк. Бу бик дини зиратлар шамал инде бу. Батс. Менди урыннары бар. Ya монда җинни. Зур начальниклар зираты бу. Зур начальниклар инде гади кешеләр кебек ятырга яратмыйлар инде алар. Аларга кирәк тормышта да зур кеше булырга, кабырстанга киткәч тәген калып калган кеше буласы килми. Шуңа мощный кабер ташлар куялар бит инде. Аллаһ Тәгалә изге китабы Коръән Кәримдә әйтеп тә китә: "Хәтта зуртумул мaqabir келле суф тәгъләмун" ди. Җир өстендә дәген бер-берсеннән узышырга теләделәр ди. Кабырстанга яткач тагын камбанман бер-берсеннән узырга телиләр ди. Хөрмәтле туганнар, исән чагында да аермасы юк. Аллаһ Тәгаләгә нинди кыяфәт рәвештә яшисең, китеп баргач тагын бер тонна гранит торамы ялтыңда өстеңдә ялтырап, яки бер иске мыскы таш 5-6 сүз язылганмы? Гамәлләрегезгә карыйм дигән. Гамәлләр дәрәҗәгез түгел, җыйган акчагыз түгел, ниндидер булдыклыгыз түгел. Кылган гамәлләрегезгә, күңелдә булган ниятләрегезгә ихтибар кылырмын дигән. Бераз үзбәкчә сөйли башладым инде. Үзбәкчә сөйләшеп гадәтләндем. Менә зират сулар кемнең шәскелесе бар монда. Үзбәкстан зиратлары. Карагыз, иге-чиге юк. Монда бит шушындый куполлар. Менә монда да су агымда бөтен җирдә. Сен агызып торалармы? Монда да куполлар. Үзбәкстан зираты. Ну, исегездә калдырыгыз, бу гади кешеләр зираты түгел. Гади кешеләр зиратында сурәтләр юктыр дип беләм мин. Бу начальниклар зираты. Шәһәр центрында. Якында Ислам Каримовның да кабере бар, тем более. Монда шәйхләр дә яталар, төрле алим уламалар. Кибеттә йөрим. Монда бит брелоклар саталар бөтен җирдә. Карагыз, нинди брелоклар машинага. Chevrolet. Башка бер модель юк. Только Chevrolet'лар гына. Менә урамда бүләтеп җибез. Менә икенче мәртәбә килдем әле карарга. Регистандагы мероприятияне. Бик мотор. Ялтырап, күңел күтәреп тора.